Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Chers frères et sœurs en Christ, bonsoir et bienvenue à notre émission Nos amis du purgatoire. Comme nous le constatons, nous sommes à notre dernier vendredi du mois de novembre, mois dédié aux âmes du purgatoire. Et nous allons sûrement vers la fin de notre 31 pour les défunts. Faire dire une messe pour le salut de l'âme d'un défunt est une pratique courante. Il nous arrive d'y penser. Mais pourquoi pas une série de 30 messes ? Cette pratique ancienne, un peu oubliée, mais cependant toujours en vigueur, est appelée le 31 grégorien parce que instituée par saint Grégoire. Fidèles auditeurs, au microphone, vous avez Nathalie Bouelassa et à la réalisation, notre frère Ghislain Egouya. Aujourd'hui, j'aimerais vous parler du 31 pour les âmes du purgatoire. Et la parole de Dieu se trouve dans la première lettre de Pierre, au chapitre 4, verset 8. Avant tout, ayez les uns pour les autres une ardente charité, car la charité couvre une multitude de péchés. Bayaya ya luzolo, bubu yayi na émission ya beto yina beto ke na kusala dernier vendredi ya ngonda ya novembre, beto me kuma na mansuka ya 31 ya beto. 30 jours ya musambu yina beto me diata kintwadi na bilunzi ya purgatoire, na kati ya ba paroisse, na kati ya makanda, to beto mosi na musambu yina beto me sala. Beto ke lombaka lumeza samu na bampangi ya beto yina me kufwa. Beto lenda mpe kulomba ngonda ya muvimba ba messe samu na kilunzi ya mpangi ya beto. Na émission yayi beto ke tala yinki ba ke bokilaka 31 grégorien, et samu na yinki ba ke bokilaka yawu 31 grégorien. Un 31 est une série de 30 messes célébrées par un prêtre de manière consécutive dans le but de sauver les âmes du purgatoire. 31 kele ngonda ya muvimba yina mupelo ke sala lumeza samu na kilunzi ya purgatoire, pour que Nzambi kutala yandi kiadi, yandi kulemvokila yandi yimbi yina yandi me kusala awa na ntoto. Ni yina ba ke bokilaka 31. Ngonda ya muvimba, nge ke lomba ba messe, mupelo ke sala ba messe yina chaque jour ya ngonda ya muvimba, yandi ke na kucélébrer messe samu na kilunzi ya purgatoire. Le 31 grégorien, il y a des conditions clés qui existent, c'est-à-dire des conditions qui font que ce 31 soit possible à réaliser. Premièrement, il y a la durée. Les messes doivent être célébrées pendant 30 jours d'affilée sans interruption. Les messes doivent être célébrées pendant 30 jours d'affilée sans interruption. Ya zola kuzonza ti pendant ngonda ya muvimba, bilumbu 30, mupelo ke sala lumeza. Chaque jour, yandi ke sala lumeza mosi samu na kilunzi ya purgatoire. Ba ke zengaka yawu ve. Voilà pourquoi on dit ici sans interruption. Ti a mu banda ntete na yayi, mu me kuzwa messe ya mbongi ya 10 messes, na manima si mu kuzwa diaka ma mu kwisa pesa. À partir du moment où on saute un jour, ce n'est plus un 31 grégorien. L'Église dit bien 30 jours d'affilée. Pour cela, il faut donc se préparer financièrement. Si nge ke na ndambu, nge me pesa, mais faut nge s'arranger que avant mbongi nge pesa yina manisa, nge kwisa kubwela pour que ba continuer ba messe ya nge. Kana ba me kuzenga yawu, ya ke vanda diaka ve 31 grégorien. Ya zole, c'est l'intention unique. Le 31 est destiné à une seule personne. Le nom et le prénom du défunt doivent être précisés. Intention unique, cela signifie que je ne peux pas demander un 31 grégorien pour les défunts de ma famille, pour mes grands-parents. On demande toujours pour une seule personne, pour l'âme d'un défunt. Ba ke tula ve bankumbu mingi, a bayina fwa na dikanda ya munu, bayina baptisé, ou bayina be mu zabaka, bayina beto vandi salaka, ya ke vanda toujours nkumbu kaka mosi ba ke tulaka na intention yina ba ke bokilaka 31 grégorien. 30 ye nkonda ya muvimba nge ke lomba lumeza samu na kilunzi mosi, ba ke vukisaka ve. Troisième critère, la personne défunte. La prière doit être offerte pour le repos de l'âme d'un défunt et non pour une intention de vie. On ne peut pas demander un 31 grégorien pour une personne qui est encore vivante. Le 31 grégorien ne s'applique qu'aux âmes du purgatoire, donc aux défunts. Nge lenda lomba ve 31 grégorien samu na mwana ya nge yina ke na kubela, samu na problème ya kisalu yina ke na nge, bref, ba intention ke vandaka na beto samu na luzingu ya beto awa na ntoto. 31 grégorien ba ke lombaka yawu kaka samu na kilunzi mosi ya mpangi yina bikaka luzingu ya ntoto yayi. Quatrième condition clé, la célébration. Bien que l'idéal soit un seul prêtre, il est possible que les messes soient célébrées par différents prêtres si le premier est empêché. La célébration, c'est mieux que le 31 soit célébré par un seul prêtre. On lui confie l'intention et pendant les 30 jours, c'est lui qui célèbre une messe chaque jour. Mais il peut arriver que le prêtre à qui on avait confié l'intention au départ soit empêché. Il peut être malade, il peut décéder. Donc c'est un autre qui prendra la relève pour arriver jusqu'à la fin du 31. Mais l'idéal, c'est confier les 30 messes à un seul prêtre. Ba condition ke mingi, si mupelo yina ke lenda ve, nge lenda pesa mpe, nge lenda kabula, par exemple, 10 jours na yandi yayi, 10 jours na yandi yayi, 10 jours. Donc, ya ke sala nge mipelo tatu, ou nge me sala mipelo zole, 15 jours, 15 jours. Mais l'Église nous recommande de confier l'intention à un seul prêtre. Mais il y a des conditions, il y a que ce ne soit pas possible. À ce moment-là, cela ne dépendra pas de moi. Et je serai obligé de consulter un autre prêtre. Yina ni ba condition beto me kuwa, yina ke concerner 31 grégorien. La durée, il faut 30 jours, donc 30 messes. L'intention unique, ba ke lomba 31 grégorien samu na kilunzi kaka mosi, ba ke vukisaka ve. Ya tatu, il faut ya vanda muntu ya kufwa. Nge lenda kulomba ve 31 grégorien samu na muntu ya moyo. Kana nge me zonza grégorien, donc faut ya vanda muntu ya kufwa. Mais nge lenda lomba mpe 30 messes samu na muntu yina ke vivant. Mais ba ke tula ve grégorien. Samu ti terme ya grégorien, 31 grégorien ne s'applique qu'aux défunts. Ya tatu, la célébration. Ya ke mbote ti mupelo mosi kucélébrer ba 30 messes yina. Mais kana yandi me kulenda ve, yandi ke empêché, mupelo ya nkaka lenda kucélébrer yawu. Bayaya, na manima ya nzimbu yina ya Ghislain ke proposer beto, beto ke zaba ku continuer émission ya beto. Fidèles auditeurs, après ce coussin musical, nous revenons à notre émission Nos amis du purgatoire. Et ce soir, nous parlons du 31 pour les âmes du purgatoire, encore appelé 31 grégorien. Nous avons, au début de notre émission, parlé de l'origine de ce 31 et des conditions requises pour la célébration de ce dit 31. Et maintenant, nous passons à un deuxième point. Comment faire la demande ? Il faut contacter une paroisse pour faire la demande et donner les informations nécessaires en précisant l'intention. L'intention, c'est pour le repos de l'âme, le nom, le prénom du défunt. Et le montant de l'offrande dépend de l'église locale où on se trouve. Par exemple, na ba diocèse yina intention de messe kele na 3000, 31 grégorien yina ke na 30 jours ke vanda na 90 000. Na ba diocèse yina intention de messe ke na 2500, 31 de messe ke vanda na 75 000. Bayaya, beto lenda kutala montant ya 31 ve. Ah, ya ke mbongo mingi. Déjà na ba messe mosi beto ke lenda ve. Mais yina 30 ya mvimba. Mais nous oublions souvent que pour soigner notre parent, notre ami, notre enfant qui est hospitalisé, nous ne voyons pas le montant des ordonnances qui nous sont données par les médecins. Même si nge ke ve na mbongo, nge ke kwenda defa, nge ke na kima ya ntalu, nge ke tekisa ya pour que nge sumba manganga. Yina ni na kuvukisa nzutu, yina ke bola un jour na insi ya ntoto. Kasi na kuvukisa kilunzi yina ke kufwa ve, parce que l'âme est destinée à une vie éternelle. Kilunzi ke kufwa ve, beto ke tala mambu ya mbongo. C'est vrai que lubaku me kuma mpasi, mais ba ke zonzaka ti sika yina luzolo ikele, nge ke lenda, parce que vouloir, c'est pouvoir. Si beto ke lenda kusala ba cotisation na ba veillée ya beto, parce que beto ke vingila ti muntu kufwa, ça veut dire que messe aussi beto ke lenda kulomba yawu. Ba 31 grégorien beto ke lenda kulomba yawu. Kana muntu ke malade, l'heure yandi ke bokila mu ke malade, mu ke na ordonnance, personne ne réagit. Mais kana ba me pesa nsangu ti mwana ya un tel me kufwa, kuna ba 20 000, ba 50 000 beto ke na kwisa kupesa. Ça veut dire que na buna beto bakula wapi sika ke priorité, kuvukisa muntu ou kusala ngolo na kuzika. Ya zole, na ntangu yina beto ke vanda na ba veillée na kati ya bamakanda ya beto, beto fwana kupenser en tant que chrétien catholique, mutindu beto ke na kusala ba dépenses, cercueil ya 1 million, robe ya 300 000 ou ya 600 000, il faut bima nyonso tout ya VIP, mutindu beto ke na kusala yawu, tout ça pour le corps qui sera mis en terre, et puis pour notre propre orgueil, beto penser mpe na kilunzi ya muntu yina. Yi ke na ba veillée yina ba ke dépenser ba millions, samu kaka na ba chapiteaux, kudia, bima nyonso, balele ofele. Mais ba ke zimbana ti ba ke lomba ba messe. Et parfois messe yina ba ke lomba kaka ni ya jour ya enterrement parce que mupele me zonza intention de messe 3000 francs. La famille s'arrête là. Mais ni na kati kuna beno zola katula 31 ya messe ya muntu yina me kwenda. Na kati kuna beno ke katula 90 000 francs. Kaka yina beno ke kuna veillée, beno me katula déjà mbongo ya ba 31 ya messe ya kilunzi yina. Parce que ntangu ya nkaka, mbongo me bikana mingi, beno me kabula yawu. Mais mbongo yina beno cotiser samu na yandi, yandi bénéfice ya yandi na kati kuna ni inki? C'est pas cercueil ya 1 million yina beno me sumbila yandi. Bénéfice ya yandi ni ba messe yina beno ke lombila yandi. Mais mbongo yina beno me cotiser, beno me sumba cercueil ya beno ya 1 million pour que bampangi tala ti ba me honorer parents ya bawu. Mais kima ya mfunu na yandi, ce qui est essentiel pour le disparu, ce n'est pas le faste qui a accompagné les funérailles, ce n'est pas ça le plus important. Mais le fait que beno ke penser na kilunzi ya yandi. Sika yandi me kuma na manima ya lufwa, wapi mambu yandi me kubwabana kuna? Ne beto muntu ke ba catholique, beto me zaba ti ya ke diambu ya mpasi samu na kilunzi me bika luzingu ya ntoto yayi. Nous ne sommes pas sûrs d'aller droit au ciel. Nous ne sommes pas sûrs. Samu beto ke zingaka na kati ya masumu. Mais na beto muntu me bikana, faisons un effort na kupenser na kilunzi. Beto tala ve kaka nzutu na ntangu ya veillée. Mais beto penser, beto lutila kupenser, pensons plus à l'âme du disparu. Nyonso yina ya ke sosa ba enseignement. Il faut kupenser na yawu, et puis faut kuzaba, ba ya nkaka ke zaba ve. Mais faut kuzaba ti ba ke lombaka ba messe, ba ke sambilaka samu na muntu yina me kwenda. Mais nge muntu ke ntete moyo, kucompter ve na bayina ke penser na nge na manima ya lufwa ya nge. Nzila yina nge ke na kukwenda na manima ya lufwa, ni nge mosi mu ke préparer yawu maintenant. Nge lenda tula ve destin ya nge na manima ya lufwa na maboko ya babantu yina ke moyo. C'est dangereux. Ni nge mosi mu ke penser sika mu ke kwenda na luzingu yayi mu ke na kunataka. Wapi nzila ke na ku se présenter na mantwala ya munu, et nge sala attention na luzingu ya nge, pour que na kilumbu yina, kilunzi ya nge zaba kulanda nzila yina nge préparer ke depuis awa. Ne comptons pas sur ceux qui vont rester. Ah, mu ke na babana ya munu, mu me bikila bawu ba inzo ya ba locataire, donc inzo mosi, porte mosi ba ke baka samu na ba messe. Nge me zonza, mais cela ne signifie pas que na ntangu yina nge ke kufwa, ba ke réaliser yawu. Surtout si ba me kwenda sambila ya bawu côté ya nkaka, là où on ne parle pas du purgatoire. Laissez les morts enterrer les morts. Muntu yandi me kufwa, imeni, imeni. Mbongo yandi me bikila beto, beto lomba diaka ba messe. Samu na inki? Muntu yandi me kufwa, imeni. C'est ce qu'on nous dit, c'est ce qu'on dit là-bas. Mais na beto ba catholique, beto me zaba ti muntu si yandi me kufwa, imeni ve. Il y a une vie après la mort. Et cette vie-là se prépare maintenant. Tu dois préparer cette vie après la mort de ton vivant. Ce n'est pas au moment de la mort que tu vas te préparer. Cette vie se prépare dès maintenant. Et à chacun de nous d'y penser. Parce que nous ne devons pas compter sur ceux qui vont rester. Même si nous laissons de l'argent pour cela, ils peuvent ou ne pas réaliser notre volonté. Bayaya, beto zimbana yawu ve. Yina beto ke zonza, nous ne t'oublierons jamais. Regret éternel. Yina beto ke sonika na ba t-shirt. Beto nyonso me zaba wapi façon ba regret yango ke vanda éternel. Il y a un mois, il y a un an, au bout de 5 ans, ba me zimbana nge, même date nge kufwaka ba ke na kuzaba diaka ve. C'est ça le propre de l'homme. On passe à autre chose, on tourne la page. Mais nge kucompter ve ti page yina ni babantu ya nkaka ke maintenir yawu. Ni nge mosi mu ke sala ngolo na ndiatulu ya nge, pour que purgatoire ya nge vanda ve ya kulutila mpasi, et ya kulutila inda. Parce que dans le purgatoire, il y a la durée, le temps qu'on va y passer et l'intensité des peines. Ya ke vanda ve façon mosi. Bilunzi nyonso ya purgatoire ke tala ve mpasi mosi, i ke na bayina ke na bampasi ya kulutila. Bayina vandaka na vie ya bawu ya masumu aussi ya kulutila. Tout est proportionnel. Kana nge me zinga mbote na manima ya lufwa ya nge, mbote ke na kuvingila nge. Kana nge me zinga na kati ya masumu, na manima ya lufwa, ni mpasi ya kulutila ke na kuvingila nge. Yayi beto ke tete moyo, bayaya, beto zaba kusola wapi nzila beto ke landa. Beto ke lomba diaka mwa nzimbu na manima ya talatala. Fidèles auditeurs de l'émission Nos Amis du Purgatoire, nous arrivons à notre dernière partie de cette émission qui concerne le témoignage. Avant d'être nommé pape, saint Grégoire était abbé à l'abbaye de Saint-André à Rome. À la mort de l'un des moines, Justus, on découvrit dans sa cellule trois pièces d'or. Saint Grégoire, qui attachait une très grande importance à la discipline, ne pouvait pas laisser passer ce manquement à la règle qui interdisait toute propriété individuelle. Devant la gravité de cette faute, le père abbé décida donc de jeter le corps de Justus à la fosse commune. Cependant, la miséricorde l'emporta dans le cœur de saint Grégoire et celui-ci décida de célébrer une messe pendant 30 jours pour la délivrance du moine Justus. Ayez soin que pendant 30 jours, le saint sacrifice soit offert pour lui, dit-il. Au terme du 31, le moine apparut à l'un de ses frères et lui annonça qu'il était délivré. Plus tard, le Seigneur promit à saint Grégoire que toutes les âmes du purgatoire pour qui seraient célébrées 30 messes consécutives recevraient la même grâce de délivrance. Bayaya, na témoignage ya beto ya bubu yayi, ba ke na kuzonzila beto wapi mutindu bandaka 31 grégorien. Saint Grégoire, avant yandi kuma pape, yandi vandaka responsable ya couvent. Ba ke bokila ya abbé na abbaye de Saint-André à Rome. Donc, yandi vandaka responsable supérieur ya couvent na Rome. Kilumbu mosi, moine ya nkumbu Justus me kufwa. Mpangi me kufwa, beno ke yidika chambre yandi, il faut kulibérer babima ya yandi. Na ntangu yina ba ke na kuyidika babima ya yandi, ba me kuta trois pièces d'or. Ya vandaka mbongo mingi na ntangu yina. Ba me kuta mbongo na chambre yandi. Saint Grégoire, yina vanda responsable, yandi me kudasuka samu ti na règlement ya couvent ya bawu, nge lenda vwanda ve na kima yina ke ya nge ya personnel. Nge lenda vanda ve na mbongo ya nge ya personnel. Justus vandaka économe ya couvent. Donc, na mbongo yina yandi vandi gérer ya couvent, yandi bakaka ya nkaka, yandi bumbaka na chambre ya yandi. Interdit d'avoir kima ya personnel ou richesse, kima yina ke kaka ya nge. Parce que tout était mis en commun. Yina ba vandi kuzwa, ya vandi vandaka ya bawu nyonso. Mais ba me kuta mbongo yandi bumbaka. Mbongo ya kubumba, beno me zaba ti yayi ke ya kubumba. Alors que règlement vandi nimina yawu. Ni yawu yina responsable supérieur ya couvent me zonza ti yandi me kurespecter misiku ya dibundu ya beto ve, ni yawu yina ba ke zika yandi ve na cimetière ya mipelo. Ba ke kwenda zika yandi na cimetière ya ba laïcs. Ni kuna yandi me baka décision yina, kasi na manima, ntima ya yandi me kusala yandi mpasi. Yandi me penser na kilunzi ya justice, samu ti yandi kufwaka, mbongo yina ba talaka na kulakisa ti yandi désobéir. Ni yina ke zola kulakisa ti kana règlement kele, nge muntu ke mfumu ya dibundu, nge muntu ke responsable na l'État, nge ke responsable ya société, nge ke muntu ke simba caisse ya mutuelle. Na ntangu yina nge ke baka, règlement ke kuna, ke interdire nge na kubaka mbongo yina samu na ba besoin ya nge. Mais à partir du moment yina nge ke na kutoucher mbongo yina, nge me kubwa na disumu. Mutindu yina ba ke kangaka awa na ntoto ke kangamaka na zulu. Yina nge me kufwa, mbongo yina nge baka yina, ya ke kanga nge mpe nzila sika yina nge ke na kukwenda. Bayaya, faut beto kuzaba yawu. Parce que même beto na kati ya ba groupement ya beto mambu ya mbongo ke mwangisaka. Nge ke trésorier, nge ke trésorière, mbongo yina me kuma ya nge ya kudefisaka. Attention. Mbongo yina me kuma ya kusumba ba ordonnance ya babana ya nge. Attention. Si nge kufwa sans que nge réparer yawu, nge ke zaba kufuta yawu na purgatoire, parce que rien ne se perd. Yina beto ke kangaka awa beto mosi na ntoto, na zulu mpe ya ke kangamaka. Ni kuna justice me vanda na mpasi. Kasi Saint Grégoire me tala yandi kiadi, yandi me penser na yandi, yandi me zonza na mutindu yandi me kufwa na mbongo yina, ya ke na kucondamner yandi, il faut beto lombila, beto salila yandi ba messe. Donc, chaque jour, pendant ngonda ya mvimba, yandi me zonza na bampangi, beto fwana kucélébrer messe samu na kilunzi ya yandi. Ni kuna ba bandaka, chaque jour, ba vandi célébrer messe samu na kilunzi ya Justus. Na manima ya 30 jours yina, yina ba kwiza kuma na 30e jour, kilunzi ya mwana Justus me kwisa kutalana na mwana ya nkaka. Yandi ke na kuzonza na yandi ti: Matondo, mu me kuma libéré, mu me basika na boloko ya purgatoire. Ni kuna Mfumu Yezu yandi mosi me sala promesse na Saint Grégoire ti bayina nyonso, bilunzi nyonso yina ba ke lombila 31 grégorien, ba ke zaba kuzwa bweso ya délivrance. Bayaya, Nzambi ke vunaka ve. Kana yandi me pesa ba instruction yayi na Saint Grégoire, et la pratique s'est répandue. C'est vrai que na beto awa beto me zaba ya mingi mingi ve, beto ke penser que na ba messe de temps en temps. Mais fioti fioti beto ke na kubakula ti ya ke mbote na kulomba 30 messes d'affilée, samu na kilunzi ya mpangi yina me kwenda. Ya ke na kulakisa luzolo yina beto vandaka na yawu na mpangi yina me kwenda. Et nous savons tous que l'amour ne s'arrête pas à la mort. Luzolo yina fwana kucontinuer. Ni luzolo yina vandaka na nge na mpangi yina me kwenda ke pesa nge ngolo ya kulomba ba messe, ya kusala ba sacrifice yina. Au lieu nge utiliser mbongo na mambu ya nkaka, nge me penser na kilunzi ya yandi. Na kuzwa ngolo, nge lenda penser ti si yandi vanda na l'hôpital, ba me pesa ordonnance ya 90 000, mu zola nwana. Donc, na yayi mpe kilunzi ya yandi ke na kutala mpasi, mu lenda kulombila yandi ba messe yina. Mais cela ne signifie pas que yina nge me lomba 31 grégorien, kisalu ya nge samu na kilunzi yina me manisa. Nge lenda zaba ve si yandi me basika na fin ya 31 yina, to yandi ke ntete kuna, kaka ni Nzambi ke zabaka. Mais de temps en temps, kana beto me kulenda, ya ke mbote na kupenser na ba messe samu na bilunzi ya purgatoire. Saint Grégoire muntu bandaka yawu, e beto mpe na ntangu yayi, yi ke na bayina ke lomba yawu. Ba ke mingi ve, mais yi ke na bayina ke sala sacrifice yina. Ils se privent de ce qu'ils pouvaient avoir, ou de ce qu'ils méritent légitimement, mais ba ke na kulomba ba messe samu na bilunzi ya purgatoire. Ya ke kidimbu ya luzolo. Kana mbongi kele ve, Nzambi me zaba ti nge ke lenda ve. Mais ke mpe na bayina ke na lenda ya kulomba ba messe yina, mais luzolo ke fioti. To ba me kuzaba ve, ou kiminu ke fioti, ba me zaba ve importance ya 31 grégorien samu na bampangi yina me kufwa. Beto me kuma na mansuka ya 31. Mutindu beto bandaka yawu na Saint Christophe, mbasi samedi, beto ke kwenda na Loango, sika yina beto ke kanga 31 ya novembre 2025. Beto ke kanga 31 dimanche na messe ya nene. Cela ne veut pas dire que musambu samu na bilunzi ya purgatoire me manisa, ti beto lenda kupema. Beto lenda kupema ve, samu ti babantu ke kufwaka bilumbu nyonso, et chaque jour babantu ke na kubwa na boloko ya purgatoire. Bilumbu nyonso, yi ke na bilunzi yina ke na kuvingila misambu ya beto. Donc, beto lenda kuzimbana bawu ve, ti beto kota diaka na pongi, beto lala, ba ya nkaka ke baka repos. Yandi me diata pendant 30 jours, na manima ya 31, yandi me vanda na inzo ti mu ke pema. Kana nge me baka engagement ya kusala kisalu, nge lenda baka ve ba congé. Et mingi mpe ke talana kaka na moment ya 31. Kaka ni Nzambi me zaba wapi récompense yandi ke pesa na muntu ni muntu yina me landa 31 yayi, na wapi mutindu yandi me kunatina yawu, bilunzi kwa yandi me kulibérer, kaka ni Nzambi me kuzaba. Bayaya, émission ya beto ya bubu yayi me manisa, yina beto me zonzila 31 grégorien samu na bilunzi ya purgatoire. Vandaka na beno kintwadi Nathalie Bwelasa, na manima ya talatala me kuvanda ya Ghislain. Pesa bawu kidzunu, Mfumu Nzambi, na sika yina ke nsemo ya seko. Amen. Donne-leur, Seigneur, le repos éternel, et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Que ton oreille se fasse attentive.